Nyob zoo nawb, nyob zoo ib hnub tshiab os. Hnub no ces peb yuav hu plig na, yuav hu plig niam ntxawm Pheej thiab ntxawm Pheej nkawd plig na, ua qhov plig me rau nkawd, yuav coj nkawd mus xyuas niam tais lawm na. Coj nkawd mus saib niam tais lawm ces twb yuav niam ntxawm los tau peb tag kis lub tag kis no na, ces yuav coj niam ntxawm mus saib niam tais yawm txiv os. Es nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, es sawv daws pab caum caum nrog kuv ua hauj lwm, nrog peb ua hauj lwm thiab nrog peb dob qaib ua su noj ua tshais noj tej na. Es lub sij hawm no ces yuav los tua cov qaib no dob na. Txheej thaum ub ces tseem muaj nyiaj, tseem muaj npua ces tej me txiaj tsis tau tuag aws ces tseem tu tau na, ces yuav poj niam los ces tseem tua npua. Peb xab maim no ces txom txom nyem thiab ces npua los kis kis thiab na, ces tsis muaj nyiaj yuav npua ces thiaj yuav qaib los tua los ua ib qho plig rau txiv ntxawm nkawd, nkawd yuav mus saib niam tais yawm txiv na. Muaj thiab lauj kaub pleem li. Ces tam sim no ces yuav los hu plig na, yuav los hu plig ces nrog peb hu plig ua ke os. Hu plig hu niam ntxawm nkawd plig na. Tus no yog ntxawm Pheej txiv txhiab los uas yog kuv yawg na. Ces kuv yawg mus yuav tau kuv pog los ces thiaj coj ob tug me kwv no los nyob nyob loj ces thiaj yuav poj niam los rau kuv yawg nkawd na. Ces nej lam nrog kuv koom koom mus txog qhov kawg thiab thiaj li pom kuv zaj video no mus txog qhov kawg na. Tam sim no ces yuav los txhoov nqaij na, twb txeev cov qaib no tag ces yuav los muab txhoov, muab txhoov ib txhia ces muab kib, ib txhia ces muab nthees na, ib txhia muab hau ib txhia muab nthees, ib txhia ces muab xyaw di iab tej no na. Ces twb los ua nqaij lawm, ces los txhoov qaib ua nqaij tej ces noj su ces thiaj tau mus ntxov na. Kuj tua peb leeg coob coob kawg thiab, tua peb leeg coob coob thiab ces lawv kuj tso tso luas thoom xws li tias tso nkauj nrov nrov na ces kuv thiaj li tau tsis tso cov lus no na, ces thiaj li los tham me ntsis li no qhia nej xwb. Ces tam sim no twb muab cov qaib no ib txhia coj mus hau ib txhia txhoov lawm ces yuav muab nthees. Cov no yog qaib Nyab Laj ces yuav tsum tau muab nthees kom nws daj nws siav siav li ces thiaj xav noj thiab na. Tam sim no ces peb los so tais diav na, los muab cov tais diav no so ces yuav rau su noj na. Peb coob coob peb leeg kawg, peb cov niam tais sawv daws thiab cov me niam hlob niam ntxawm thiab sawv daws ua hauj lwm na. Peb ob peb leeg coob coob kawg li os. Ces peb los so tej tub tais no ces ib pliag thiaj tau rau mov noj na. Tam sim no ces nqaij siav na, hau nqaij siav tag ces hau qaib siav tag ces tab tom los muab qaib npo npo pem thiab tseem tab tom los nthees cov nqaij no na. Nthees cov nqaij qaib no na. Ntshai tiag tiag muab ho phab txhais tib ntiag na. Npau roj txhi xwb na. Cov qaib qaib no ces yuav tau los muab nthee no thiaj li qab na. Twb nthee tau ib co hauv lub phiab no lawm, ces tseem tshuav cov no tseem yuav los muab nthee thiab na. Yuav los hws yuav tau tus sab laj. Tam sim no ces rau mov los zaws na. Rau mov zaws ces yuav noj su ces yuav npaj mus xyuas niam tais lawm na. Plaub tsiv lub phaj tsum no ces tseem yuav los npaim zaub npaim mov es yuav rau dua na. Rau ntxiv rau kom ntau ntau tsum thiaj txaus noj na. Rau tau peb tsuam tsev no, peb tsuam tsev no ces yuav npaj los noj su na. Npaj los noj su ces yuav npaj mus xyuas niam tais lawm. Nws kuj ob peb leeg thiab, peb leeg thiab na. Ces rau mov rau cov me nyuam yaus noj na. Rau tsis txhua ne. Rau tsis txhua, tsis txhua ces pais mus nqa nram tsev tuaj. Sai tiag, tes pheej nyob qhov twg tais kuas zoo. Kav tsij rau siab noj nqaij na. Peb Hmoob toj siab ces noj mov li no xwb na, coob kawg thiab. Kav tsij rau siab noj mov. Nej zaum no ces hais tsis pom tas nej txhua tus mog. Tam sim no ces los kho khaub ncaws rau nyab hnav na. Kho khaub ncaws rau nyab txhiab hnav, peb cov Hmoob Dawb ces mus xyuas niam tais txiv ces hu plig uas yog peb tag kis ces hnav li no na. Hnav li no ces kho khaub ncaws. Nkauj nyab nraug vauv los hnav khaub ncaws na. Laib kiag na, peb kho khaub ncaws, khaub ncaws Hmoob ces peb kho li no xwb na. Peb cov Hmoob Nyab Laj no ces mus xyuas niam tais txiv ces hnav li no xwb na. Nraug vauv Nyab Laj mas zoo no, Hmoob Nyab Laj mus hu plig peb tag kis tau poj niam mas hnav khaub ncaws zoo no na, mus xyuas niam tais yawm txiv na. Ua nraug vauv nkauj nyab hnav khaub ncaws yuav mus ua tshoob na. Tau los tag na, ces tos saib lawv mus xwb na. Tam sim no ces tab tom npaj tawm yuav tuaj mus saib niam tais yawm txiv lawm na. Ces mus nqes qhov ntxhab lawm. Tus nyab ces yog tus tom no na. Tus nkauj nyab tus tom no na. Hnub no yog ib hnub uas los los nag kawg nkaus thiab na, ces tam sim no tseem los ib kob nag ces los ib kob nag loj loj nyuam qhuav tu nrho no, tab sis twb txhav kub kub lawm thiab, ces lawv twb npaj yuav mus zaws na. Nkauj nyab nraug vauv tseem txhoj txhoj seb pem no, tab tom yuav tuaj mus na. Mus kiag ze no na. Mej Koob thiab niam pog Tsis Yawg thiab na. Mej Koob niam pog Tsis Yawg no. Nyab txhiab vauv txhiab yog tus no na. Ces Mej Koob tej ne.